Tabi bala menyadi dalam Jesus Kristus. Dulu ari semua aku meri puji enggau terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Apai kitai ti di serega ti udah meri kitai peluang sekali agi kena kitai nyambut Gawai Dayak kitai. Taja pen tu udah taun ti kedua kitai enda ulih nyambut gawai begulai enggau bala kaban belayan enggau diri serumah lebih agi bala derumah panjai ketegal penyakit covid 19 tu. Taja baka nya, aku meri tabi basa sereta meri selamat nyambut Hari Gawai Dayak 2021 ngagai tiap-tiap iku kita. Baka selama aku besampi minta awakka kitai sama bela gerai, sama bela lantang ngintu nyambut Gawai Dayak kitai. Baka lebuh gawai taun tu kemari, sekali agi kitai bedau ulih begelumu, bedau ulih begempuru besembiang di gerija. Nitihka atur perintah menua Sarawak, kitai semina dikemendarka sehari aja kena begawai. Kebuah, laban penyakit covid 19 nyau makin majak. Kes-kes nyau majak niki tiap hari. Nya alai, kitai orang Kristian, orang ti bepengarap, kitai enda tau enda nitihka SOP perintah nya. Tang ukai semina ukai naka nya aja. Aku minta kitai ketegal pengerindu kitai ke pangan diri, pengerindu kitai ke ruang bilik kitai sereta mega pengerindu kitai ke diri empu enggau pengerindu kitai ke orang bukai. Awakka kitai neritka agi SOP kitai empu. Laban tiap-tiap iku kitai orang Kristian kitai bisi moral obligation. Ngintu nyaga pengelikun pengerai kitai empu sereta mega ngi orang bukai. Aram meh kitai ngintu Gawai Dayak taun tu enggau sampi puji sereta terima kasih dalam bilik kitai empu aja enti kitai di rumah panjai. Ti kitai diau ba rumah kitai kediri-diri, dia meh kitai. Au, anang ka besegau, anang ka bejegau, anang ka mindah. Kena 31 Mei enggau satu hari bulan Jun tu, kitai diau ba bilik penaik kitai empu. Taun tu aja au. Enda ibuh kitai ngira ka berabang. Gawai Dayak tetap gawai Dayak. Taja pen diintu kitai enggau chara sereta gaya ti lain ari taun-taun ke udah-udah. Tu meh maya iya bala menyadi kitai ngena berekat kuasa Tuhan nagang diri. Anang kitai bisi runding meda polis nadai sema kitai nya tadi nadai beratika kitai alu ka muka pengerami. Anang mega kitai nguji ka ngabang ngagai pangan diri chara belalai niki meraka ari sadau. Anang au. Sekeda ari kitai bisi mega nanya, Dini Tuhan lebuh maya kitai tusah tasah beketu? Nama meh Tuhan diau enda bemunyi, enda ngapus enda ngiar penyakit tu? Nama meh Tuhan ngenyauhka diri ninggalka kitai? Pia ku tanya sekeda. Nya munyi bala orang Israel kelia nanya Tuhan lebuh sida tusah. Tang ke bendar iya bala menyadi, Tuhan enda jauh. Tuhan enda ninggal enda ngelengkaka kitai. Tu meh maya iya Tuhan amat semak enggau kitai. Iya ulih ngasai pemedis, pemerinsa, penusah kitai. Iya nemu pengirau kitai. Nya alai, tu meh maya kitai datai ngagai Tuhan. Awakka kitai besemak agi enggau Iya. Aram meh kitai bala menyadi ngena peluang ti diberi Tuhan tu. Dalam bup Ulang Adat bagi 31 ayat 8, dia Tuhan bisi meri jaku ngagai bala nembiak Iya. Ngagai bala kitai kemaya hari tu mega. Dalam surat Ulang Adat bagi 31 ayat 8, lebuh bala orang Israel tusah enda berani deka nyemerai ngagai dunya baru sida, Tanah semaya ti udah disemaya deka diberi Tuhan. Sida takut. Baka sekeda kitai mega nyau betanya nama ti deka nyadi neh. Nama ti deka nyadi pegila. Nama ti deka nyadi lusa. Ni gaya dunya udah covid tu. Ulih ke enda kitai nyemerai ngagai dunya ti nadai agi covid. Tu jaku Tuhan dalam Ulang Adat bagi 31 ayat 8 ngagai semua kitai. Jaku Tuhan munyi tu, Tuhan empu deka bejalai dulu ari kita. Iya deka meruan enggau kita. Iya enda ngasuh kita lebu ngapa. Tauka ninggalka kita. Nya alai anang takut tauka lemi semengat. Ulang Adat 31 ayat 8. Nya alai bala menyadi, aram meh kitai datai ngagai Tuhan besemak enggau Iya laban Tuhan kitai bisi enggau kitai. Iya ngasuh kitai anang takut. Anang mega kitai lemi semengat. Tuhan kitai iya enda ngasuh kitai lebu ngapa. Iya enda ninggalka kitai. Jaku semaya Tuhan tu bisi mega diberi Tuhan Jesus ngagai kitai. Dalam Injil Saint Matthew bagi 28 ayat 20 sebedau Tuhan Jesus ninggalka dunya tu pulai ngagai Apai di serega, tu jaku iya. Jaku iya ke kitai. Semaya iya. Matthew 28 ayat 20. Lalu ingat, Aku deka seruran enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Lalu ingat, Aku deka seruran enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Reti nya, Tuhan Jesus bisi enggau kitai diatu. Dini-dini endur, Iya enda ninggalka kitai. Iya deka diau enggau kitai. Semak enggau kitai. Nyentuk ke pengujung dunya. Puji Tuhan ke jaku semaya Iya. Nya alai gawai taun tu ke kitai orang Kristian awak ke iya nyadi gawai ti penuh enggau sampi. Awak ke kitai ngena gawai tu besampi sampi puji, sampi terima kasih, sampi pengaga ngagai Tuhan. Laban taja pen kitai tusah, taja pen kitai tasah, Tuhan kitai bisi begulai enggau kitai ngasai pemedis, ngasai pengirau kitai mega. Lalu Iya tentu deka merekatka kitai mai kitai lepas ari pemedis penyakit tu ngagai dunya ti baru, dunya ti nadai agi penyakit covid. Nyelai bala menyadi bekeni ku gaya gawai ti penuh enggau sampi. Beketu, aram meh kitai ngena peluang tu beratika gaya pengidup kitai orang Kristian. Nyadi taun tu kitai bisi ngeluarka dua iti video. Dua iti video pesan enggau sada ari gawai. Dia dalam video nya ku minta kitai sama ninga jaku ajar, jaku pesan ari Canon Dennis Gimang. Aku ngarap kitai sama bela betatika jaku ajar dia. Laban enti kitai ka kering dalam pengarap kitai orang Kristian, enti kitai deka nyadi murid Jesus ti amat, ti tegap, ti patut, kitai bisi chara, bisi gaya pengidup ti baru. Lalu baka nya mega enggau gaya enggau chara kitai ngintu gawai. Reti iya bala menyadi, pengawa lama, pengawa bepiring, begenselan, pengawa meri anak mandi enggau mayuh pengawa bukai ti tau ngelimpangka kitai mai kitai pulai ngagai gaya pengidup lama. Nya pengawa ti enda patut dikereja kitai orang Kristian. Nya pengawa ti bechanggah enggau pengarap kitai. Nya alai laban kitai tu udah ditebus ulih darah Tuhan Jesus, piring iya datas kayu regam nya lebih ari chukup nyelamatka kitai. Nya alai awakka taun tu bala menyadi kitai ngena iya meri puji meri terima kasih ngagai Allah Taala kitai. Awakka kitai ngena maya tu ngingat semua pemanah Allah Taala, ngingat semua berekat ti udah diberi Iya ke kitai, pemadas Iya, pemaik Iya. Iya ti udah ngintu nyaga kitai. Iya ti deka ngelepaska kitai ari pemedis, penusah, pemerinsa. Nya alai nang iya patut kitai meri puji, meri terima kasih ngagai Tuhan. Maya tu mega bala menyadi kitai patut ngena iya besampi. Besampi ke penyerakup semua bansa Dayak. Besampi minta awakka kitai dalam pengidup kitai angkat. Besampi minta awakka kitai ukai semina angkat ari segi ekonomi tang dalam sekula bala anak kitai, dalam pengidup politik kitai. Besampi mega awakka kitai lebih agi bebasaka bansa diri, lebih regas niri negi pengidup kitai. Lebih agi dalam pengidup rohani, pengidup semengat kitai dalam Tuhan. Laban sapa ke ulih ngangkat bansa kitai enti enda kitai dalam kuasa Tuhan. Laban kitai mega nemu sapa ti ulih ngelabuhka bansa kitai enti enda pemeli kitai empu. Nya alai, aram meh kitai sama besampi. Besampi awakka kitai ulih ninggalka chara pengidup lama. Pengidup ti suah beridupka gaya dunya, gaya orang ke nadai pengarap. Pengidup ti suah alah laban ai bisa. Anang agi au badu kitai enggau chara enggau gaya ti lama baka nya. Aram kitai angkat gawai tu dalam Tuhan Jesus. Aram meh kitai mega enggau ati ti baruh tang ati ti chukup bepengarap minta Tuhan ngelepaska kitai ari semua penyai. Ari kuasa ti deka ngerusakka kitai, ngelimpangka kitai. Kitai besampi minta awakka Tuhan ngampun penyalah kitai. Awakka kitai ulih idup dalam Iya. Idup ngelantangka ati Tuhan lalu tau nyadi berekat ke orang bukai ke nengeri kitai tu mega. Sekali agi bala menyadi, aram meh. Awakka gawai kitai taun tu ulih berekat Tuhan. Gawai ti chukup iya dalam reti. Gawai ti penuh berekat, gawai ti ngemuliaka Allah Taala kitai. Nya alai kena ku ngujung sekali agi kami duai bini aku Julita meri kita. Selamat nyambut Hari Gawai taun 2021. Tuhan merekat kita enggau kita sebilik. Intu meh diri. Intu mega orang bukai dalam pengerindu Tuhan. Tuhan merekat kita. Selamat Gawai.